One, two, three, come on! Come on, come on. Oi, sia biliang bagak siko? Ang jan panjang-panjang diak ang ka den lah. Ang tagak ang lu. Weh, manga, Bang? Santai lah. Jan badado lu ang ka den lah. Ang awas ang macam-macam siko. Aden malapor ang siko duduak saketek yo. Den tinju ang lai ko. Urang ma paja tu tadi tu? Hah? Urang ma paja tu? Tu urang bagak sabalik tu mah. Bagak sabalik ma ko? Urang sombong gaya tu mah, bela diri tinggi. Tinggi bela diri, eh? Iyo, ongeh gaya mah. Tak main bae-bae se paja tu nyo. Leh, tahu sakit lah. Angek bana ari kini mah. Saketek ah. Dek ang, Yuang. Dek ang, Yuang. Oh, Tek. Dek ang. Oh, nyo bayar si Mamat, Tek, ah. Ang lai baduo siko, kalah jo paja tu surang. Nyo apo, Tek? Ah, bela diri tinggi, Tek. Ampek malu urang kampuang se ang mah, lai baduo kalah jo paja surang tu. Baa bela diri paja tu? Hah? Ngeri lah bela diri, Tek. Hebat bana ko nyo, Tek, ah. Ah, beko sore ang pai ka rumah etek lah. Manga tu, Tek? Ah, tibo lah rumah etek ko sore. A few moments later. Tu ah, caro lai rumah etek sore nan, rumah etek mah. Jangan rumah etek ntar tu. Kada baradu, jadi tangkir. Assalamualaikum, Tek. Tek. Main, Tek, dulu, ah. Waalaikumsalam. Lah sampai ang di rumah etek yo. Ambiak barang tu, beko ambo ka lapang, ang tunggu etek di lapangan deh. Ah, iko barang tu etek dia. Ko barang lah. Ah, tu, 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 barang. Lai tahu ang, manga etek suruah ka siko? Manga, Tek? Mancabuik rumpuik untuak jawi. Eh, awak kalau tahu etek untuak mancabuik rumpuik nak ka siko, ado tahu etek dak? Tapi bohong. Tagak ang lai, etek aja silek ang untuak manjago diri, untuak manjago diri dan untuak ndak cari lawan. Lah. Lah, baru sang lah. Kali etek sang duo deh. Deh. Ko kudo-kudo Gunung Marapi mah. Ada. Nek ko. Deh. Hop. Hop. Lapas kudo ang. Ada. Nek ko kudo-kudo Gunung Malam mah. Ada. Hop. Hop. Ya. Ya. Nah, mundur deh, duo langkah. Nah, ko kudo-kudo untuak manangkis lawan deh. Hop. Hop. Nah, tuka badan. A few moments later. Lah lamo den aja kalian. Silek ko, silek ko bukan untuak cari lawan, tapi untuak manjago diri. Caliak pasan amak ah. Lawan jan dicari, kalau basobok pantang dielakan lah. Jadi, Tek. Lah, etek pulang lah, itu pasan etek ah lah. Assalamualaikum, etek pulang lah. Waalaikumsalam. Ingat, Tek. Lah lamo baraja silek mah, Tek, tak? Tek mantap ilmu tu, tak? Entah lah. Allahualam mungkin, kawan. Ah, iyolah, lah sanjo deh, pulang lah. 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 Dia manyimpan ilmu etek tu. Entahlah, tak. Ah, cubo rumah lah, cubo lapar lah. Baa ko panjang liang ka den? Tuang, manga? Hah? Woi, den kawan dulu baik lah, eh. Santai lah. Santai lah. Oi, ang isuak ko jan ulang-ulang parangai kek di pondok tu nak. Caliak ulang-ulang caliak dang. Hah? Di langik masih ado langik tu, Bang. Di ateh ang tu, ah. Alah, caliak den, buka mato ang. Ha, jan karanguak ang. Jan weh-weh kawan den kaitu. Ang caliak kawan den tu bawa bilur sinan ang tu. Lah, tanang ang lah. Tuan. Tuan, ni kau lai. Hah?